swnllyd yma, mae'n chwyslyd achos mae yna gannoedd o gystadleuwyr yn trio gorffen un o'r rasis ffitrwydd mwyaf heriol y byd, Hyrox. Ers lawnsio'r gamp yn yr Almaen yn 2017, mae Hyrox wedi ffrwydro mewn poblogrwydd. Mae'n gystadleuaeth ffitrwydd sy'n cyfuno 8 km o redeg gydag 8 her gorfforol, o dynnu sleds trwm, i wneud burpees, i gario pwysau dros bellteroedd hir. A'r peth gore, mae yna gored i bawb. Does dim rhaid i chi fod yn athletwr elitaidd i gymryd rhan. Dim ond eich bod chi a'r 6,000 o bobl fydd yn cymryd rhan fan hyn dros y dyddiau nesaf yn barod i wthio eich hun i'r eithaf. Wel, ti'n edrych yn ffres iawn, dim di dechrau eto i ti, sut ti'n teimlo? Alright, ar hyd yn hyn, mae fe'n swnllyd ma, mae fe'n awyrgylch ffantastig, ond ffres nawr, ond falle mewn 2 awr, falle ddim cystal. Awr 7 munud, waw! Oedd yn anodd iawn ar y coesau, ond nath gadw ni bach o tactics cyn mynd mewn iddo fe. Hapus i ni'n efo aled un o'r ffyn y gorau fi, a mae'r awyrgylch ffantastig. So nhw'n mynd dim rhwyddach, bod ti'n ymarfer mwy a mae'r ffitrwydd yn gwella, mae'r dal yn cymeru popeth mas o ti. Sut wyt ti? O, dyna'n anodd. Pa mor tyff oedd hwnna? Really anodd. Nes i dechrau'n oce. Nes i rhedeg mas o egni. The man on the mic, what is your job today? Well, I'm here at the finish line, making sure that the athletes get that final push, the energy, thinking at the end of the day, that's what they do it for, right? For that energy, to feel nice about themselves, and we make sure that they do that. Mae'n really good with vibe, nice atmosphere. Fel, ti'n ffili gofyn am dibi gweith, really, mae'n lysh. Dau frawd y cystadlu gyda'ch gilydd sy'n athli. Ath e digon da, ond ni wedi gwneud 2 awr 20 a dyna oedd y target, so ni'n bles. Trial aros gyda'n gilydd a bod yn ffrindiau a cefnogi'n gilydd, felly dyna bod yn bwysig. Es i wneud blwyddyn diwethaf gyda dad fi, a nawr blwyddyn yma dwi wedi wneud gyda mam fi. So I then just yn special race i dweud bod ti'n wedi dragio mam ti mewn principality. So nhw'n mynd dim rhwyddach, bod ti'n ymarfer mwy a mae'r ffitrwydd yn gwella, mae'r dal yn cymeru popeth mas o ti. Sut athli? Wel, fi'n ôl anyway, athi'n alright. Mae'n good experience fe, fi'n joio fan hyn fe. Bydde'n hawdd i spotio ti hefyd achos ti'n gwisgo'n ddraig o... Rhaid i cefnogi Cymru fe. Dyn ni yn, wel, fi'n galw yn the Coliseum, fi'n galw fe. A fel bod yn Roman gladiator mewn fan hyn. Fi'n joio neud pethau fel sy'n mynd i fel testo fi, ti'n modd. O'n i arfer neud tug o ffôn fel Young Farmers fydde nôl, so mae hwn jyst yn rhywbeth gwahanol. O, os ti wedi cystadlu'n Young Farmers, mae'n mynd i fod yn hawdd i ti. Ie, fi'n gwybod. Beth yw dy rôl di yma heddiw? Fy rôl i heddiw yw chip recovery, felly mae'r athletes yn dod i fi i cymryd chips ban a maen nhw'n mynd i recovery ar ôl. Sut fysa ti disgrifio yr awyrgylch fan hyn yng Nghaerdydd? Mae llawer o bobl wedi dod o Iwerddon a New Zealand a pethau fel hwnna, so mae hwnna'n insane, really. Mae'n really good with vibe, nice atmosphere. Fel, ti'n ffili gofyn am dibi gweith, really, mae'n lysh. Joio gweithio'n galed ac yn peint fach ar ôl ni. Wel, da ni wedi gweld chwys, dagre, pob math o emosiwn dan hael yma heddiw, ond pob parch i'r cystadleuwyr. Dwi llawn edmygedd, ac os ydych chi'n cystadlu yn Hyrox dros y penwythnos, pob lwc i chi.